Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leupie that kami. Meunyoe neuhieng bie raya, saleuem. Beuseumangat bacut, peue ujeuen droe. Na bulut neuh. Lôn hana goe bulut. Sigoe teuk mi beuseumangat bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangkahi. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ba'atsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, sayyidil Mustafa, sayyidil Arabi wal Ajam, wa ala alihi wa sahbihi ulumi wal hikam. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wa walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim. Para hadirin sidang pendengar dakwah yang Allah muliakan, ubé-bé na jeuneh pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nibak malam nyang berbahagia nyoe, Allah mantong neubri keupada geutanyoe beurbagai macam rahmat. Allah mantong neubri keupada geutanyoe beurbagai macam nikmat. Di antara nikmat dan rahmat Allah nibak malam nyang beurbahagia nyoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong neubri keupada geutanyoe beurupa nikmat iman dan Islam, serta taufik dan hidayah. Maka deungon na iman dan Islam di dalam hati nurani geutanyoe, nibak malam nyang beurbahagia nyoe, tanyoe seulaku hamba Allah umat Muhammad, mantong na rasa cinta teuhadab Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deungon na nikmat taufik dan hidayah, nibak malam nyang beurbahagia nyoe, geutanyoe seulaku hamba Allah umat Muhammad, mantong na keuinginan untuk tapeurayeuk uroe lahé Pangulée Alam, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, salah ma'assalam senantiasa Allah curahkan lam leumong Nabi nyang rayeuk, rahmatan lil alamin, uswatun hasanah. Beliau yang selalu menjadi suri tauladan dan panutan bagi geutanyoe umat. Salah ma'assalam senantiasa Allah limpahkan kepada al dan sahabat seiring bahu seayun langkah dalam neubantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seiring bahu seayun langkah dalam neusatukan umat dalam barisan Islam, seiring bahu seayun langkah dalam neusatukan umat dalam keutauhidan, yakni untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, salah ma'assalam senantiasa Allah limpahkan kepada para alim ulama, ulama awai, ulama akhé, juga kepada para alim ulama nyang mantong Allah bri keuseumpatan sidroe dua teuk untuk menjadi lampu dan pelita bagi geutanyoe umat. Takzim penghormatan Pertama sekali, yang mulia dan yang terhormat Walid, beliau gurée ulôn tuan juga, gurée geutanyoe bersama, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh dewan-dewan guru, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh santriwan santriwati, juga kepada santrimi. Pakon neukheun santrimi, Teungku? Nyang tuha-tuha santrimi, santrimi hana yum sibée. Berarti ureuëng tuha, Teungku, hana yum, kon jih nyang peureulée peugah santrimi yum siribée. Ka abéh mukadimah mi. Tinggai tadakwah teuk. Bék lé mak, peue tujuan neujak keunoe mi? Jak deungoe dakwah. Kon jak woe. Meunyoe jak deungoe dakwah beuna peuet boh D, mak. Nyang peurtama datang, alhamdulillah ka troh neujak. Nyang keudua duduek ka neuduek. Nyang keulhée de, nyang keupeuet di, geuseuôt ureuëng lam kawan, "Teungku, Teungku, ilôn han ék lôn duek, han ék neuduek neuéh." Sira-sira éh jeuet cit. "Teungku, sapeue-sapeue han ék lé, dong han ék, éh han ék, duek-duek pih han ék, beudôh jak woe." Ma meunyoe ureuëng droe ka neuwoe, ilôn peue kudong malom. Kon bék lé mi watée neueu lôn na hi keucewa na bacut. Ata meunoe lé, ata meunoe, ateueh balée na hi keucewa na. Kadang meunoe bak deungoe kan Teungku Hajar Aswad, teubayang ureuëng gampông nyoe Teungku Hajar Aswad raya panyang, boh idong mancong, meubrewok putéh lom. Ban trok ikeue mata, ya Allah, lagée hison. Kon na keucewa ni lé. Malam nyoe mak, lôn peukenalkan diri lé. Nama lôn tuan Hajar Aswad. Peue makna Hajar, Teungku? Makna Hajar batu. Aswad itam, cocok ngon ureuëng. Adak itam mi itam boh salak, makin itam kok jai ureuëng galak. Kon bék lé mak, barokon tadeungoe batée Hajar Aswad patöh mi. Dia, na hawan jak u Arab. Ateueh sagoe jih na hawan jak u Arab. Peubuet, jak com batée Hajar As. Pakon hana neujak? Pakon hana neujak? Hana péng, na hawa neujak. Malam nyoe lôn peurunoe cara paleng mudah, paleng ringan, paleng murah neutem peubuet. Teupo bucong. Meunyoe tajak u Arab mak uroe nyoe lôn deungoe-deungoe, uroe nyoe sidroe-droe ureuëng payah beuna péng 35 juta. Malam nyoe lôn peurunoe cara paleng mudah, paleng ringan, bahkan paleng murah. Kiban cara, Teungku? Neuwoe u rumoh jinoe mi neucok péng 50 ribée sapo. Dang-dang neujak u Arab neujak com batée Hajar Aswad, neucom lôn sigoe sapo, na pakat? Kiban? Ai, meunyoe tacom batée Hajar Aswad, amphon dau. Meunyoe tacom Teungku Hajar Aswad meurumpok dau, makanya tidak boleh cium-cium. Yang boleh cium hanya satu orang saja. Siapakah dia? Istri yang tercinta. Adak hi lagée unta ka kawen mi. Meuseu malam nyoe lam kawan, ya Allah, sang-sang teungku nyang geutamameh até geutanyoe meujeuet keu meuleukawa lom meujeuet keu linto. Kana poi, meunyoe hawa jeuet keu butamah jeuet. Kadang na reuncana ilôn nunggu adak butamah beh hana upu, hana upu, lam meuton tak woe tiga. Keumpat mi, pupoh datreun, poh lhée. Neuduek droe keunoe lôn kawoe. Ureuëng inong sagoe jih. Kon bék-bék lé mak, hinoe janda mandum pu. Hai meunoe teuh leueu janda, ipat saboh moto tronton ureuëng inong. Empat saboh BE pi ureuëng inong. Nyan ureuëng agam. Meunyoe janda berarti ramé ni yatim inoe. Ipat pi ureuëng inong. Pu janda mandum ataupun si ureuëng agam inoe lapan-lapan boh sapo peurumoh. Kon bék-bék lé neukhém, inoe meunukhém tan. Pupoh datreun mi? Ai mak keunoe neueu mi. Malam nyoe mi kan hana treb lôn tuan dakwah, paleng panyang, paleng panyang watée 25 menit kan jeuet? Hah? Bagah that. Ustaz Abdus Samad geujak keunoe Aceh 35 menit. Masa lôn dari Arab 4 jeuem? Paleng panyang 25 menit, paleng paneuk mak acara malam nyoe lôn tuan peugah haba 5 jeuem, ék neuduek? Bit, neuduek jinan saat teuk lôn jak woe. Keumpat mi? Keumpat, bèk lé neuwoe mi bah. Ilôn lak woe saat teuk bah. Ira bèk neuwoe, neuduek jinan. Acara geutanyoe malam nyoe dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Maka tatrét bacut mak. Geutanyoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe punya harapan, punya keinginan, bahkan punya keumauan, bandum-bandum geutanyoe hawa teuh udeb di donya seunang, uroe akhirat bahagia. Bèk ilèe mi, na hawa neukeu syeuruga? Keu neuraka? Soe peugah hawa? Keu syeuruga na galak, keu neuraka na yö, seumayang neutem, jak beuet beu-o. Seumayang geutem jak beuet beu-o. Rupanya konsep geutanyoe udeb di donya seunang, uroe akhirat bahagia. Nak tarumpok nikmati nyang namanya nikmat syeuruga, lam udeb geutanyoe beuna ridha Allah. Kiban cara Teungku nak na ridha Allah lam udeb geutanyoe, beugöt hubungan tanyoe ngon Allah. Kiban cara taikat hubungan geutanyoe deungon Allah? Nyang peurtama, lam udeb geutanyoe imtitsalu awamirillah. Ubena buet nyang neuyue di Allah tapeubuet, ubena buet nyang neupeurintah di Allah takeureujakan. Nyang keudua, wajtinabun nawahi sirra wa alaniyah. Ubena buet nyang neutham oleh Allah tatinggalkan. Toh contoh buet nyang neuyue di Allah, bila tatem peubuet seunang di donya, bahagia uroe akhirat. Lam udeb geutanyoe beuna seumbah. Na seumayang mi? Neuk, na seumayang neuk? Ateueh balée? Hai neuk, na seumayang? Ayah? Mak? Mak na seumayang? Abang? Kakak? Ayah geuseumayang sigoe-goe pu sabe-sabe? Sigoe-goe, ya. Jujur. Hai beutôi jih, meunyoe sabe-sabe pajan geumita raseuki. Iya nyoe kan? Na seumayang kan? Ah, lôn tanyong. Rukon 13 padum peukara? Ai, rukon 13 padum peukara? Padum? Nyang keu-19 putra? Peue nyang keu-19? Peue bak neuk miet barô tuha? Bang ka hanjeuet ka peukeue ateueh miet. Nyoe miet tu, ikah nyoe miet. Nyang keu-19 putra? Nyang geukheun lakoe ka lheueh kupeugah teungku nyan han kubi duek ikeue, sit geuteumanyong nyang ka jak lom bawai. Pertama niet dua berdiri, lhèe teukeubi rukon jih na. Peuet Fatihah dalam sembahyang, rukuk limong dalam bicara. Nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua. Duek 19 tahiyeut akhé, 10 ka hasé tahiyeut tabaca. 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Mana teureutib beumeuatoran, bak buet-buet lisan serta anggota. Rukon 13 neubagi lhèe, phon meuteuntèe qalbi nama. Dua qauli, keulhèe fi'li, nyan hai akhi ka sampoereuna. Rukon 13 keu taloe saoh, sifeuet 20 keu labang ruda. Soe jeuet neuk, soe jeuet, lôn bi péng. Aneuk miet soe jeuet lagèe lôn kheun lôn bi péng. Nyang dara-dara soe jeuet lôn cok keu dara barô pré jeulamé. Soe jeuet, hai pré jeulamé. Hana pré inoe, padum pasaran inoe? 25. Hi lagèe hi meutonton. Hai, kacéh lom go. Ka meunoe hana deuh. Peue bèk that-that neukhém, ilôn ulôn khém that. Hai, lam udép geutanyoe beuna seumbah. Meunyoe peureulèe udép di donya seunang, uroe akhirat bahagia, maka udép di donya beuna seumbah. Seusibuk apapun aktivitas geutanyoe, seusibuk apapun peukeurjaan geutanyoe, ibadah seumbahyang siuroe simalam limong boh watèe, bèk sagai-sagai geutanyoe ting. Na bahaya teungku tinggai seumbahyang, bahaya mak. Keuneuk eu bahaya tinggai seumbahyang. Masa Nabi Muhammad, bak saboh uroe Nabi Muhammad teungoh neuduek deungon para sahabat. Nabi neuduek lam masjid ngon para sahabat. Maka tiba-tiba teungoh-teungoh Nabi neuduek, troklah sidroe peumuda. Ijak bak Rasulullah jak meungadu, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, ayah lôn ka meuninggai, ya Rasul, tapi hana ureuëng nyang tem seumanoe jeunazah lôn, jeunazah ayah lôn, ya Rasulullah. Ya Rasul, ayah lôn ka meuninggai, ya Rasul, tapi hana ureuëng nyang tem peukafan ureuëng syik lôn, ya Rasulullah." Nyan neudeungoe tangisan oleh Rasulullah daripada seorang pemuda, maka neubeudôh Nabi Muhammad neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, Abu Bakar dan Umar." Hai, bèk eu keunong keunoe eu. Moto hantom eu droeneuh. Lagèe ureuëng hantom moto. Geukheun lé Nabi Muhammad bak sahabat neuh, "Wahai sahabat lôn Abu Bakar dan Umar, gata bandua keunoe." Maka jaklah Abu Bakar dan Umar bak Rasulullah. Neukheun lé Nabi Muhammad bak Abu Bakar dan Umar, "Wahai sahabat lôn, aci beudôh gata bandua jak siat bak rumoh peumuda nyan, aci jak kalon peue treuk keujadian bak jeunazah ayah pemuda tersebut." Maka neubeudôhlah Abu Bakar dan Umar. Bak watèe troh Abu Bakar dan Umar bak rumoh peumuda nyan, neutamong Abu Bakar dan Umar u dalam, ban neujeungeuk ateueh teumpat éh nyang na kon jeunazah manusia, tapi bui dam. Bui dam. Ban neukalon neutamong Abu Bakar dan Umar neujeungeuk ateueh teumpat éh kon jeunazah manusia, tapi saboh makhluk Allah nyang sangat mengerikan, yakni bui itam. Maka neubeudôh Abu Bakar dan Umar jak lapor bak Rasulullah, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, bak watèe kamoe trok bak rumoh peumuda nyan, ya Rasul, kon jeunazah nyang kamoe kalon, ya Rasul, tapi saboh makhluk Allah nyang sangat mengerikan, ya Rasulullah. Bui itam, ya Rasul, nyang kamoe kalon ateueh teumpat éh." Maka neubeudôh Nabi Muhammad jak kalon jeunazah ayah daripada pemuda tersebut. Bak watèe Nabi Muhammad trok keunan, neukalon bit-bit bui itam ateueh teumpat éh. Maka neuhôi pemuda nyan oleh Rasulullah, "Wahai pemuda hai, keunoe ilèe. Peue keujadian seuhingga ayah gata jeuet lagèe nyoe? Rhot masa udép ureuëng syik gata, hai peumuda hai, peue treuk geupeubuet?" Jiseuôt lé peumuda, "Ya Rasul, ureuëng syik lôn ureuëng jimat meuseudeukah, ya Rasul. Ureuëng syik lôn buet até uroe, ya Rasulullah, mita nafakah, mita raseuki, ya Rasul. Cuman na saboh buet nyang han geutem peubuet oleh ureuëng syik lôn, ya Rasulullah. Ureuëng syik lôn han geutem seumbahyang." Maka mak Nabi neubeuet jaroe mak. Nabi neubeuet jaroe na meungadu, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana. Nyang meuninggai nyoe hamba Droe, ya Allah. Nyang meuninggai nyoe hamba Droe, umat lôn, ya Allah. Meunyoe memang Droeneuh neujak adeueb umat lôn disinoe, ya Allah, bèk neupeuleumah inoe, ya Allah. Malèe lôn that-that ngon umat-umat Nabi nyang awai, ya Allah. Neuadeueb singoh umat lôn di yaumil akhirah, ya Allah." Maka Allah neuteurimong doa daripada Nabi Muhammad. Jeunazah bunoe meunjadilah wujud manusia, meuubah lom jeuet keu ureuëng. Bak watèe jeunazah nyan ka meuubah jeuet keu ureuëng, Nabi Muhammad neupeurintah teuk bak sahabat, "Wahai sahabat lôn Abu Bakar dan Umar, jinoe tajak seumanoe jeunazah nyang ka meuninggai nyoe." Maka lheueh geuseumanoe, geupeukafan, geuseumayang, geucok teuk jeunazah jak pasoe lam kuburan. Bak watèe jeunazah ureuëng meuninggai nyan geuneuk pasoe lam kuburan oleh Nabi deungon para sahabat, meuubah lom meunjadi babi itam. Maka neubeudôh Nabi Muhammad neupidato, "Ya ashabi, unzuru hala man taraka shalah, yab'atsuhullahu yaumal qiyamah mitsla khinziril aswad." Wahai sahabat lôn, tasaksikan lé gata, wahai sahabat lôn, Soe sibeurangkasoe daripada umat lôn lam donya hantom pernah diibadah kepada Allah, lam donya hantom pernah diseumayang, singoh umat lôn nyan watée neubangkét lé Allah Subhanahu wa Taala di blang padang mahsyar, mitsla khinziril aswad, awaknyan rupa awaknyan peureuseh lagée bui itam. Maka ho ka ureuëng syiek lôn meunyoe barokon beu seumayang mak ka jeuet taubat malam nyoe mi. Meuseu lam donya kok brat tari teumi. Boh idong teumancong, kulét teuputéh nan inoe pi lom. Ka meuninggai teuh lam donya hana seumayang, ka meuninggai taubat hana meurumpok. Troh blang padang mahsyar watée geubangkét singoh inoe pi geubangkét, itanyong deungon hai soe kah? Inoe pi. Kok meunan nikah? Rupanya lam donya hana seumayang. Maka ho ka ureuëng syiek lôn, udeb geutanyoe meunyoe peureulée udeb di donya seunang, uroe akhirat bahagia, lam udeb geutanyoe beuna ibadah. Tanyoe beuna seumayang, lakoe beuna seumayang, aneuëk beuna seumayang, meulintée beuna seumbah. Watée suboh biasa soe awai beudôh? Ureuëng inong peue ureuëng agam? Ureuëng agam? Geukuin keudroe kan? Nyan suboh neupeugoe mi. Ayah, neuhôi, neugeusuk. Meunyoe han geubeudôh até neugeusuk neuhôi, ayah sayang neukheun. Sayang, bangun dong, salat subuh. Bit-bit han geubeudôh mak neutarek lagu saboh. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh rasa menggigil, seluruh badan kan kedinginan. Sang meunyoe nyan takheun geubeudôh. Hai ma, geupeu takheun keu lôn ka meulinggai, ka lôn meulinggai kuhai. Kan lôn kheun meulinggai, hai yah, hai lôn beudôh seumayang suboh. Maka mak, tanyoe beuna seumayang, lakoe beuna seumayang, meulintée beuna seumayang, aneuëk beuna seumayang. Insya Allah, meunyoe udeb lam donya tanyoe tatem ibadah kepada Allah, udeb di donya seunang, uroe akhirat bahagia. Nyang keudua mak, konsep nyang keudua, udeb di donya seunang, uroe akhirat bahagia. Lam udeb geutanyoe beuna ridha Nabi Muhammad. Neuk, ngeng, ngeng, meu'en moto. Na jak beuet, neuk? Aneuk miet bladeh na beuet. Mama, neuseuôt, bèk ngieng gob. Na beuet mi. Ateueh balèe jih. Ah, tabuktikan malam nyoe. Neuk keunoe, neuk. Keunoe. Nabi Muhammad soe nan? Soe nan Nabi Muhammad? Nabi Muhammad carông. Ayah Nabi soe nan? Kakek Nabi? Mak Nabi? Paman Nabi? Ah, carông ureueng inoe, carông. Ha, na beuet neuk kan? Na beuet neuk kan? Tabuktikan malam nyoe na beuet peue hana. Ilôn ureueng agam hana geujak. Ureueng agam bola malam nyoe. Lagèe eu bola. Apa bola-bola taputa inoe? Neuk. Neukheun teuk lagèe teungku kheun beuh. Neukheun neuk beuh. Ha, ta-eu na beuet peue hana. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Blah noe seumumbu. Ha, nyang ka lheueh. Ha, ci ureueng inong na beuet peue hana. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Soe peugah wée? Aci ateueh balée jih. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Wée. Peubuet wée. Geukheun lam kawan, "Teungku, Teungku, meunyoe keu kamoe nyang payah-payah neuyue, keu aneuk miet nyang mangat-mangat." Neu-eu lôn yue nyang payah nyang panyang keu aneuk miet. Neuk kheun neuk beuh. Nyang payah nyang panyang kheun beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ka jeuet nyan bèk peutamat Yasin inoe. Na reuncana peutamat Yasin inoe. Panyang dakwah. Neu manyak jih, neu manyak jih. Iron atom. Itanyoe na tabeuet Yasin di sakét lakoe teuh. Ata eu lakoe ka mungkap-mungkap. Ikheun di aneuk teuh, "Mak, neubeuet Yasin bak ayah, Mak." Tacok Yasin di tanyoe taduek bak lakoe teuh. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ikheun di aneuk, "Hai mak, nyan Fatihah kon Yasin." Taseuôt di kakak hanjeuet kayue kheun lom. Nyang keu meunan. Ka meunoe teupeu, oh, muphom. Bèk sampai po lôn ateueh ureueng nyoe. Keempat mi, lam udép geutanyoe beuna ridha Nabi Muhammad. Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad menjadi suri tauladan bagi geutanyoe umat. Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Ubena lat batat kayèe batèe meurasa seunang bak watèe lahé Nabi Muhammad. Ubena lat batat kayèe batèe meurasa geumbira bak watèe lahé Nabi Muhammad. Pakon seunang? Karena ka lahé sidroe peumimpin nyang adil, ka lahé sidroe peumimpin nyang cinta terhadap umatnya, juga cinta kepada rakyat-rakyatnya. Rupanya mak, di antara makhluk-makhluk Allah nyang seunang, na sidroe makhluk Allah nyang hana seunang bak watèe Nabi Muhammad lahé keunoe donya, yaitu Iblis. Ai, Iblih hana seunang bak watèe lahé Nabi Muhammad. Sehingga mak geuceurita lam saboh kitab, jin ataupun syaitan tiep uroe diék u langèt. Peue buet teungku jin ataupun syaitan jak ék u langèt? Ijak simak ataupun ijak lom peue ta neupeugah-peugah lé malaikat idéh langèt. Rupanya bak uroe Nabi Muhammad neupeulahé lé Allah keunoe u donya, jin ataupun syaitan han leupah diék u langèt. Sehingga beudôh jin ngon syaitan jak lapor bak Iblis, "Bos, kamoe uroe nyoe bos han leupah ék u langèt kon lagèe uroe biasa." Sehingga dikheun lé Iblih bak jin, "Pakon meunan?" "Hom bos, hana kamoe teukon." Dikheun lé Iblih bak jin, "Aci jak pareksa siat peue ta keujadian di donya." Maka beudôh teuk jin jak pareksa dari phon dilôb di teubiet mata uroe sampoe blah mata uroe lôb, hana keujadian sapeue. Rupanya ban trok u kota Meukah, dikalon lé jin di kota Meukah na saboh rumoh, nyang bak rumoh nyan diteubiet cahya nyang teumbôs keudéh u langèt. Nyan nyang dikalon lé Iblih ataupun syaitan. Maka dibeudôh awaknyan bandua jak lapor teuk bak Iblih, "Bos, ka lheueh kamoe cék dari phon di teubiet mata uroe sampoe mata uroe lôb hana keujadian sapeue. Nyang na bos, di kota Meukah na saboh rumoh. Bak rumoh nyan diteubiet cahya, nyang cahya nyan teumbôs u langèt." Bak dideungoe nyan lé Iblih, meukra-kra diklik Iblih mak. Sehingga geupeugah lam riwayat, Iblih siumu udép peuet goe iklik. Nyang peurtama iklik Iblih di keutika neulaknat lé Allah. Nyang keudua, Iblih diklik di keutika neuuse lé Allah dari syeuruga teubiet u luwa syeuruga. Nyang keulhèe diklik Iblih di keutika Allah neupeutreun surat Al-Fatihah. Maka mi malam nyoe tanyoe ka na ileumèe mak. Peue ta ileumèe, meunyoe di rumoh na cucoe teukuat klik teungoh meugreb, na aneuk miet kuat klik teungoh malam, nyan neubaca lhèe goe trok Al-Fatihah, neupruh bak ubon-ubon, insya Allah jén-jén iplueng lam pageue. Na tan neubaca mi? Na tan neubaca bak aneuk miet até klik? Hana payah mi bak ureueng seumeubô mak, hana payah. Teukeudi aneuk miet ka diklik mi, neubaca ju keudroe. Geuseuôt ureueng lam kawan, "Teungku, Teungku, ilôn na cucoe diklik Teungku, lôn yue pruh bak Pak Nek." Maken geupruh maken raya iklik. Rupanya ureueng pruh sama. Ureuëng pruh sama. Sama kiban, sama gaji. Hai meunoe kadang seumayang tana ék tarah iek sampoe-sampoe. Meunyoe ék tarah iek sampoe-sampoe seumayang hana, nyan meunyoe tapruh Fatihah bak ureuëng sakét, kan puléh meutamah brat ureuëng sakét. Nyang keupeuet, Iblih diklik di keutika Allah neupeulahé Nabi Muhammad. Maka geutanyoe seulaku umat Muhammad, beuna lam udeb geutanyoe beugét hubungan geutanyoe deungon Nabi Muhammad. Nyang peurtama, lam udeb geutanyoe beucinta keupada uroe lahé Nabi Muhammad. Beutatem peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Teungku, Teungku, dumna Teungku pahala tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Pahala peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad teuleubeh rayeuk geutimbangkan ngon pahala seudeukah. Neukalon keunoe mak, meutuléh lam kitab I'anatut Thalibin. Kiban meutuléh, "Man jama'a li maulidin Nabi ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala salihan, sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'athahullahu yaumal qiyamah ma'a siddiqin wa syuhada'i wa salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe sibarangkasoe nyang diundang saudara jih bak teumpat dipeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Lagée bunoe uroe bak teumpat geutanyoe na tapeugét khauri mulod, taundang jamé-jamé, taundang gurée-gurée. Wa hayya'a ta'aman, bak teumpat nyan na geutanyoe seudiakan makanan. Si leumo, si iték, si kaméng, eungkot muloh, eungkot surée, eungkot karéng, eungkot masén, boh iték, sigala macam na hinan. Wa akhla makanan, dan taseudiakan teumpat-teumpat jamé na pat geuduek. Wa amala salihan, dan bak teumpat nyan juga na tapeubuet buet nyang jroh. Dah buet nyang jroh Teungku, uroe nyoe na saboh buet nyang sangat neugalak oleh Nabi Muhammad, tapeugét santunan aneuëk ya na inoe. Bék lé lam gampông nyoe, sithon padum goe santunan aneuëk yatim? Lam gampông, lam gampông. Dua goe. Oh, lhée goe, ka jeuet. Bak uroe nyoe meunyoe taceukot keu peureumeun aneuëk yatim, meunyoe aneuëk yatim nyang tatarima. Nyan meunyoe roh aneuëk yatim, mak itari bak bibi mantong li, bak mata mantong cilak, bak mieng mantong miap. Nyan siat trok ureuëng rumoh. Assalamualaikum. Bang Taufik ka? Si Muhammad, hai. Muhammad, ka MM bala. Empat, hana sempurna, neujok siat keu Muhammad. Nyan meunyoe mak itari. Ma meunyoe mak ikahi situ, Teungku. Mak ikahi situ na aneuëk dua boh moto Chevrolet. Meusuk-suk meurah-meurah tan na soe peureumeun. Nyan jameun nyoe, jameun nyoe, kon lagée jameun. Nyoe jameun ramé, meunyoe ureuëng jinoe kuah na lé, Teungku. Hai, na neuteukon beu peureumeun aneuëk yatim, na neuteukon? Na neuteukon? Itanyoe watée taeu aneuëk yatim hana lé sayang teuh. Kureueng gaséh sayang keu aneuëk yatim. Rupanya mak, meunyoe taeu di dalam kitab Musyafatul Qulub, meunyoe hana salah lôn tuan, bak saboh uroe Nabiullah Musa, aléh Isa ka tuwoe lôn. Bak saboh uroe Nabiullah Musa neujak bak jalan mak. Lam peurjalanan Nabiullah Musa meurumpok deungon Iblih. Neukalon lé Nabiullah Musa bak jaroe Iblih blah uneuen madu, bak jaroe blah wie anoe. Geutanyong lé Nabiullah Musa bak Iblih, "Hai Iblih, nyan madu nyan keupeue dan anoe nyan keupeue?" Diseuôt lé Iblih, "Musa, madu nyang na bak jaroe blah uneuen lôn, lôn labo bak babah ureuëng nyang kuat mupat. Seuhingga kiban maméh ie madu, kiban leuzat ie madu, meunan kheueh ureuëng mangat that bak dimupat." Neukalon mak meunyoe bak mupat, teungoh duek droe teuka nyoe. Teungoh tajak u blang, teungoh tajak u blang, tacukéh ngon, padahai kok tarek uroe. Tacukéh ngon teuk. Hai. Hai. Peue ka teupeue? Hana kuteupeue, hana neupeugah. Nyan sadeueb bak jaroe kreh. Kreh. Beuklam, beuklam, gawat keujadian. Peue keujadian? Kati, kati. Pakon na kati noh? Nah. Oi, sampéng lôn nyoe. Oh. Ka geupék lé neukhém. Kati pakon, kati pakon. padam. Nyan sadeueb bak jaroe. Ngon soe padam, ngon soe? Ngon Maé, ngon Apa Maé. Ngon Apa Maé. Geuseuôt ureuëng sidroe teuk kana limong takoh-koh padé. Hai, bak daerah gampông lôn gawat lom keujadian. Peue keujadian? Daerah lôn, peurumoh keuchik, peurumoh keuchik idrop. Peurumoh keuchik idrop. Geutôk, ngon soe, ngon soe? Ngon Pak Sekde. Rupanya mangat that-that bak tamupat, bak takheun keu pakon mangat mupat. Bak bibi geutanyoe ka dilabô madu DI. Maka jih meunyoe na lam kawan na ngon tanyoe watée tajak u blang, tajak khauri, kuat-kuat peugah keu gob, nyan cok silap bak muka péh. Pam péh, keupeue ka péh lôn? Iblih ka ilabô madu bak babah kah. Nyang keudua geutanyong lé Nabi Allah Musa, "Man anoe nyan keupeue?" "Musa, anoe nyang na bak jaroe blah wie nyoe, blah wie lôn, lôn labo bak muka aneuëk yatim." "Keupeue ka labo bak muka aneuëk yatim?" "Supaya umat Muhammad bék na lé rasa kasih sayang dan cinta terhadap aneuëk yatim." Rupanya mak, pakon geutanyoe uroe nyoe disaát taeu aneuëk yatim hana lé rasa kasih sayang, taeu aneuëk yatim hana lé rasa cinta terhadap aneuëk yatim. Rupanya bak muka aneuëk yatim ka dilabo anoe dé Iblih. Maka disaát ka meunan mak, disaát droeneuh ka meurumpok ngon aneuëk yatim neurahôb. Astaghfirullahalazim. Hai Iblih, peubuet keu keunoe. Keumpat mi? Keumpat. Keumpat tasambong tabunoe mak tawoe lom maksud putra. Sara sababan li qiraati maulidin Nabi. Bak teumpat geutanyoe peugét khanduri maulud, taundang ureuëng dayah, tabaca zikir-zikir, baca seulaweuet. Putra pahala neubri di Allah. Ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'a siddiqin wa syuhada'i wa salihin wa yakunu fi jannatin na'im. Bila lam donya geutanyoe tatem peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, singoh uroe kiamat Allah neubangkét geutanyoe di blang padang mahsyar, di bawah payong-payong ureuëng saleh, di bawah payong-payong ureuëng syahid, wa yakunu fi jannatin na'im. Teumpat geutanyoe Allah sediakan, yakni syurga Jannatun. Itanyong di ureuëng, "Teungku, beutôi Teungku ngon tapeugét khanduri maulud tamong syurga?" "Hai beutôi." "Biet Teungku ngon tapeugét khanduri maulud tamong syurga?" "Hai biet." "Meunoe Teungku. Ilôn Teungku kon asai troh khanduri maulud lôn sie kaméng-kaméng, bahkan lôn sie leumo-leumo, lôn undang aneuëk yatim. Cuman saboh sagai ilôn Teungku, watée trok, watée seumayang hana seumayang. Nyang kiban cara Teungku ék tamong syurga?" Ai, meunyoe peugét khanduri maulud hana seumayang, han tamong syurga. Maka jih tanyoe bék laloe bak mukoh-mukoh bu. Ladôm beudôh ju poh 6 beungoh nyan ladôm suboh tan nyan. Ladôm. Tan na seumayang suboh beudôh ju poh 4 mukoh-mukoh bu sampoe poh 4 seupôt piôh sigoe. Hana seumayang mak, sakét keuieng ku. Bak mukoh-mukoh bu. Nyan meunyoe nyan bak tapeugét khanduri maulud, tamukoh-mukoh bu taharab, "Ya Allah, nyoe lôn bungkôh bu nyoe, ya Allah, singoh uroe kiamat beutamong syurga, ya Allah, beusapat ngon Nabi." Seumayang hana mi, meunyoe taseumayang hana, han tamong. Maka konsep nyang peurtama, tapeugét khanduri maulud baru tamong syurga, beuna seumayang. Nyang keudua, ngon tapeugét khanduri maulud tamong syurga, itanyoe ngon teutangga beugét a. Ngon teutangga bék tameupaké, ngon teutangga bék tameuyeueh, ngon teutangga bék tameuklok. Na meuklok inoe? Sabe keudroe-droe ngon ureuëng kaum ningka na meuklok. Meunyoe thon 2020 baroesa paké ureuëng ngon janda bolong. Ngon janda bolong paké ureuëng. Ilôn nyang habéh kupike kon nyan mi, pakon bungong iboh nan janda bolong, pakon? Nyan peue nan? Peue nan gampông nyoe? Sane. Oh, Sane. Iboh nan janda bolong, maka jih awak-awak meukat, até tatanyong bak awak meukat nyan peue? Nyoe Teungku janda bolong. Alian na bungong ka panyang sibak teuglong keudeh u langét nyan peue? Nyan lidah martua. Teuingat lé lôn rupa jih mak tuan teupanyang lidah. Meurôh-rôh. Alian na bungong lam kawan ka teuduek inan ka teuduek bulat inan nyan teuk nyan putang ku nyan duda keusepian. Trok bak ureuëng agam na nan bungong. Kon nyang aneh lôn, kon nyan pakon iboh janda bolong, ilôn nyang janda nyoe weueh até lôn. Ya. Nyoe kan mi, maka jih tanyoe bèk mupake ngon teutang. Udép mak, udép geutanyoe ngon masyarakat bèk na rasa dendam. Ngon teutangga beugöt akai, ngon jiran beugöt akai, adoe ngon a beugöt akai, bèk pake-pake mi. Oh teungku, teungku salah jih, cok contoh bak Nabi Muhammad. Kiban akhlak Nabi Muhammad mak? Nabi Muhammad hantom na pernah rasa dendam lam até. Neukalon Nabi Muhammad, bak saboh uroe Abu Jahal, neuturi Abu Jahal mi? Neuturi Abu Jahal. Toh? Peubuet lakoe droeneuh Abu Jahal. Neuturi Abu Jahal. Toh? Abu Jahal mi, bak saboh uroe Abu Jahal neuhôi aneuk buah neuh basa tanyoe. Hai aneuk buah lôn keunoe ilèe. Maka ijak teuk aneuk buah Abu Jahal ditanyong, "Bos, peue na bos?" "Aci kueh mon siat." Iyue kueh mon dikeue rumoh di Abu Jahal. Geutanyong, itanyong di aneuk buah, "Hai bos, keupeue neumon nyoe?" "Nak rhot Muhammad lam mon." Nyan tujuan dikueh mon, supaya Nabi Muhammad nak rhot lam mon. Begitu mon ka siap dikueh, maka dikheun di Abu Jahal bak aneuk buah, "Hai aneuk buah lôn, beudôh siat jak bak rumoh Muhammad, tapeugah lôn sakét." Maka beudôh teuk aneuk buah Abu Jahal jak bak rumoh Muhammad. "Ya Muhammad, amanah Abu Jahal gata geuyue jak u rumoh Muhammad, Abu Jahal sakét." Gét geuseuôt Nabi Muhammad. Maka neujak Nabi Muhammad, neujak bacut-bacut, neujak bacut-bacut. Lam peurjalanan Nabi Muhammad teungoh neujak-jak, Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, nyan Muhammad keukaséh lôn Jibril beuh. Jibril, nyan Muhammad gaséh lôn beuh. Peugah siat bak Muhammad, ijih bèk tayue jak bak rumoh Abu Jahal. Kareuna dikeue rumoh Abu Jahal na mon, takot-takot Muhammad rhot lam mon. Jibril, peugah siat bak Muhammad, Jibril, bèk tayue jak bak rumoh Abu Jahal. Kareuna Abu Jahal hana sakét." Maka treunlah malaikat Jibril neujak meurumpok ngon Nabi Muhammad. "Ya Muhammad, Allah neukirém saleuem keu gata Muhammad." Geutanyong di Nabi Muhammad bak malaikat Jibril, "Wahai Jibril, sahabat lôn, peue saleuem nyang neukirém di Allah keu lôn?" "Muhammad, geupeugah di Allah gata han geubi jak bak rumoh Abu Jahal Muhammad. Abu Jahal hana sakét, dan dikeue rumoh Abu Jahal na mon, takot-takot gata rhot lam mon Muhammad." Maka bak watèe Nabi Muhammad karab trok bak rumoh Abu Jahal, neugisa Nabi Muhammad hana jadèh neutamong bak rumoh Abu Jahal. Bak watèe Nabi Muhammad hana jadèh neutamong, Abu Jahal neujeungeuk i dalam. "Eh, Muhammad ka jiwoe." Geubeudôh Abu Jahal ateueh teumpat éh, geuhôi, "Muhammad! Muhammad, bèk lé tawoe Muhammad!" Hana sadar Abu Jahal, blub rhot lam mon. Seunjata makan tuan. Rupanya meunyoe geutanyoe takhianat gob, tanyoe tafitnah gob, tanyoe tahasut gob, muwoe laknat ateueh droe. Sehingga bak watèe Abu Jahal ka rhot lam mon, geukheun bak aneuk buah neuh, "Wahai aneuk buah lôn, tati taloe siat tapeuteungoh lôn u darat, lôn nyoe ka rhot lam mon." Maka beudôh aneuk buah Abu Jahal disiyueng teuk taloe. Disiyueng taloe, disiyueng maken, disiyueng maken han trok, maken disiyueng maken han trok. Abéh taloe-taloe, teutab han trok taloe nyan bak Abu Jahal. Geukheun di Abu Jahal bak aneuk buah, "Hai aneuk buah lôn, nyoe kon taloe. Beudôh di gata jak meurumpok ngon Muhammad, tapeugah siat lôn ka rhot lam mon." Maka beudôh aneuk buah Abu Jahal jak meurumpok ngon Muhammad. "Muhammad, Abu Jahal ka rhot lam mon Muhammad." Maka neugisalah Nabi Muhammad bak rumoh Abu Jahal. Ban neujingeuk di Nabi Muhammad lam mon, biet-biet Abu Jahal ka rhot lam. Geujingeuk di Nabi Muhammad. Sehingga geutanyong di Nabi bak Abu Jahal, "Abu Jahal, meunyoe seandai jih ilôn sanggob lôn peuteungoh gata u darat, peue gata Abu Jahal tatem meuiman keu Allah? Abu Jahal, meunyoe seandai jih lôn sanggob lôn peuteungoh gata u ateueh, gata tatem meuiman keu lôn dan tatem meuagama ngon agama lôn Abu Jahal?" Geuseuôt Abu Jahal, "Muhammad, meunyoe gata sanggob tapeuteungoh lôn u darat, lôn tem meuiman keu Tuhan gata." Maka neuseunyum teuk jaroe Nabi Muhammad keu Abu Jahal. Abu Jahal juga neujok jaroe keu Nabi Muhammad, sehingga singkat kata, singkat cerita, Abu Jahal leupah geuteungoh. Bak watée Abu Jahal ka trok u darat, peue teuma keujadian. Geukheun lé Abu Jahal bak Nabi Muhammad, "Muhammad, memang luar biasa sihé kah Muhammad. Muhammad, ilôn teutab han kumeuiman keu Allah. Muhammad, ilôn teutab han kumeuiman keu kah. Ilôn teutab han lôn tem tamong lam agama gata. Nyan akai Abu Jahal. Rupa jih ku uroe nyoe na ureuëng meunan ku. Na ureuëng. Na peue hana? Lheueh tatulông keu na, lheueh tatulông, sakét lakoe geujak bak tanyoe geujak klik lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Nu ka? Pakon neuklik? Ayah aneuk miet teuma rumoh sakét. Jadi hana péng ku. Kabi dia utang péng 500 ribèe lheueh kumeukoh keu bayeue. Ka lapan goe keumeukoh lam blang, até talakèe bayeue ma-ma teuka meulinggai teunak. Na peue hana akai ureuëng meunan? Meunyoe lam gampông tanyoe na akai ureuëng meunan, bèk beungèh neumi, na anggab jih ata jameun jih. Putra, meunyoe roh lakoe tanyoe, han keujeuet seuôt. Kon gobnyan Abu Jahal, tapi akai lagèe akai Abu Jahal. Maka tanyoe mak seulaku umat Muhammad, cok contoh bak akhlak Nabi Muhammad. Tanyoe udép bèk na deundam meudeun, ngon teutangga beugöt akai, ngon jiran juga beugöt a. Tanyoe bèk tameuklok, insya Allah. Maka syarat barô tamong lam syeuruga ngon peugöt khauri mulod, i tanyoe beugöt akai ngon teutangga. Toh lom teungku buet nyang neugalak lé Nabi Muhammad, sehingga deungon tapeubuet buet nyan tanyoe meusapat ngon Nabi Muhammad singoh lam syeuruga, udép di donya seunang, uroe akhirat bahagia. Lam udép geutanyoe beucinta keu aneuk yatim mak. Nabi neupeugah, "Man dhamma yatiman min baini muslimina ila ta'ami wa syarabih hatta yastaghna anhu, wajabat lahul jannah." Soe sibeurangkasoe nyang dibri makanan keupada aneuk yatim, soe sibeurangkasoe nyang ditem papah aneuk yatim deungon dibri makanan dan dibri minuman, hatta yastaghna anhu, sehingga aneuk yatim nyan balek, sehingga aneuk yatim nyan udép mandiri, wajabat lahul jannah, ureuëng nyan neupeutamong lam syeuruga di Allah. Maka tanyoe mi nyang mampu, nyang neubri hareuta di Allah, geutanyoe udép di ateueh rhueng donya beutatem papah keu ureuëng nyang neucinta oleh Nabi Muhammad, aneuk ya. Maka mak bèk kriet mak. Bèk kriet tanyoe. Watèe meurumpok aneuk yatim mak, bèk le that mantong mi, bèk le that-that neujok, bèk le that neujok 1000 rupiah. Ka kriet that-that nyang 1000 rupiah, asai meurumpok aneuk yatim neujok mak, neugeusuk bak ulèe. Dari likot keunoe ukeue neupeutreun mi. Pakon meunan teungku, ubena ôk nyang na bak ulèe aneuk yatim dimeudoa keu geutanyoe mak, maka neugeusuk. Meunyoe ka rayeuk teungku, meunyoe bebe lôn ka lheueh aneuk yatim. Nyan yah aneuk yatim. Na meunan mi até meurumpok aneuk yatim? Até na aneuk yatim na neujok péng. Itanyoe muraya mantong trok aneuk yatim u rumoh, kueh marke tabeuet. Marke tabeuet loyang keunan meunyoe trok pakwa-pakwa dari Banda Aceh nyang kaya-kaya bacut, nyang kueh-kueh spesial. Meunyoe keu aneuk yatim situk-situk ngon timphan-timphan sigoe ngon situk tabeuet keu aneuk yatim, empat hana sapeue na, na akai meunan boh hana. Dum. Itanyoe kriet sabat. Rupanya mi meutuléh lam kitab mak, "Inna fi sadaqati khamsu khisalin." Limong boh keumuliaan neubri di Allah bila tanyoe tatem meuseudeukah. Nyang peurtama, taziduhum fi malihim. Seumaken tabri, Allah seumaken neujok. Seumaken tajok, Allah seumaken neubri. Keujadian mak bak masa Nabiullah Musa. Bak masa Nabiullah Musa, kawöm Nabiullah Musa lakoe ngon peurumoh udeb dalam keuadaan gasien. Lakoe gasien, peurumoh-peurumoh gasien. Sehingga bak saboh uroe neukheun dé peurumoh ureuëng gasien nyan bak lakoe neuh, "Wahai suami lôn, kon neuteupeue dé droeneuh Nabiullah Musa jeuet meukalam ngon Allah?" Beutôi geuseuôt, pakon teuma? Jinoe tabeudôh tanyoe bandua tajak bak Nabiullah Musa, taceurita keuhidupan geutanyoe, supaya Nabiullah Musa neupeugah bak Allah. Maka beudôh teuk lakoe ngon peurumoh jak bak Nabiullah Musa. Ban trok keunan neukheun, "Musa, i kamoe uroe nyoe Musa udeb dalam keuadaan gasien Musa. Kadang-kadang ban sibuleuen kamoe meupuasa ya Musa, neupeugah siat bak Allah Musa beuneubri kaya keu kamoe." Maka beudôh Nabiullah Musa bermunajah dengan Allah. "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, hamba Droen, ya Allah, umat lôn dilakée kaya bak Droen, ya Allah." Allah neukheun bak Nabiullah Musa, "Musa, tapeugah siat bak umat gata nyang gasien nyan, jeuet lôn bri kaya keu jih, tapi lam jangka sithon, aci jak tanyong na sanggob." Maka neubeudôh Nabiullah Musa neurumpok ngon ureuëng gasien. Geukheun lé Nabiullah Musa bak ureuëng gasien nyan, "Hai ureuëng gasien, Allah geubri kaya keu gata, tapi lam jangka sithon, kiban na sanggob?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Musa, i kamoe adak meulimong buleuen pih jeuet." Maka neubeudôh Nabiullah Musa neulapor bak Allah, "Ya Allah, sanggob ya Allah." Maka Allah neubri keukayaan keu ureuëng gasien bunoe dalam sikeujab, kaya luar biasa mak. Harta kôb jai, kaméng kôb jai, keukayaan mewah that-that. Nyang seuhingga uroe deumi uroe, uroe meugantoe deungon uroe, dek ureuëng gasien bunoe ban ka kaya neubri lé Allah, neucok teuh harta neubantu aneuëk yatim. Neucok harta neujok keu aneuëk yatim, neucok harta neubantu fakir miskin, neucok harta neujok keu dayah, neujok keu balée beuet, neujok keu masjid, neujok u meunasah. Neukalon lé Nabiullah Musa, ureuëng nyan ka 2 thon kok mantong kaya-kaya. Geujanji lé Allah kaya sithon, tapi nyoe ka 2 thon kok mantong kaya. Neubeudôh Nabiullah Musa neutanyong bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, umat lôn nyang neujanji lé Droen, ya Allah, neubri kaya sithon, tapi uroe nyoe ka 2 thon, ya Allah, kok mantong kaya-kaya?" Geukheun lé Allah bak Nabiullah Musa, "Musa, beutateupeue lé gata, Musa, di saát hamba lôn nyan lôn bri keukayaan, ngon keukayaan nyan ijih jitem meuseudeukah. Maka deungon seubab jimeuseudeukah nyan, hai Musa, lôn tamah-tamah keukayaan keu jih." Maka mak, meunyoe tanyoe tatem meuseudeukah, Allah neutamah-tamah harta keu geuta. Maka watée meurumpok aneuëk yatim mak, neujok péng jih. Bék le-le mak, 1000 rupiah, 2000, keu putih, até aneuëk yatim beuseunang, bék yon habéh mak. Seumaken tajrok Allah seumaken neubri, seumaken tabi Allah seumaken neujok. Nyang keudua, mi keumuliaan seudeukah neubri lé Allah. Nyang keudua, dawaul lil mardi, jeuet keu ubat bagi ureuëng nyang sakét. Itanyoe uroe nyoe ka abéh dokto tajak meuubat. Abéh dokto, abéh harta-harta tajak meuubat, peunyakét galom puléh. Rupanya mi malam nyoe na ubat paleng ampuh, toh ubat paleng ampuh teungku? Seudeukah. Neukalon lôn peugah saboh ceurita bak masa Saidina Ali. Ai, peurumoh Saidina Ali soe nan geuh? Soe peugah Muhammad? Soe nan? Neuk, peurumoh Saidina Ali soe nan? Siti Fati, carông. Na jak beuet, nyang beutôi-beutôi na jak beuet. Bak saboh uroe neuwoe Saidina Ali u rumoh, ban neukalon Siti Fatimah ka teuéh ateueh teumpat éh sakét. Sakét Siti Fatimah. Neutanyong lé Saidina Ali bak peurumoh neuh, "Wahai peurumoh lôn, peue teuma gata hawa?" Beda ngon lakoe tanyoe. Lakoe tanyoe watée sakét tanyoe na geutanyong peue hawa? Ya na kheun, "Pajan meuninggai ku? Pajan maté ku?" Rupanya Saidina Ali neutanyong bak peurumoh neuh, "Wahai peurumoh lôn, peue teuma gata hawa?" Geuseuôt Siti Fatimah, "Wahai suami lôn, lôn hawa lôn keu boh geulima." Boh geulima brok mi. Watée geuseuôt hawa keu boh geulima, neubeudôh Saidina Ali neujak bloe. Neujak u pasai neubloe teuk saboh boh geulima. Jadi neubeudôh Saidina Ali neupuwoe boh geulima. Dalam peurjalanan Saidina Ali teungoh-teungoh neupuwoe boh geulima, meurumpok teuk ngon sidroe ureuëng tuha. Sidroe ureuëng tuha teungoh geumita seudeukah. Ka teuduek sidroe ureuëng tuha bak binéh jalan, Saidina Ali neutreun ateueh kuda neutanyong, "Abu, pakon hinoe?" "Lôn jak mita seudeukah." Geutanyong lé Saidina Ali bak ureuëng tuha nyan, "Abu, peue teuma nyang droeneuh hawa?" Geuseuôt lé ureuëng tuha nyan, "Ali, lôn hawa lôn keu boh geulima." Boh geulima cit lom hawa geuh. Teuingat geuh Saidina Ali, boh geulima nyang na bak jaroe saboh. Tajok keu gobnyan hana keu peurumoh. Meunyoe han tajok, beungéh Nabi Muhammad, geupeugah lé Nabi, han geubi tulak ureuëng nyang meulakée, kon lagée tanyoe. Itanyoe asai trok ureuëng mita seudeukah rumoh, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ladôm na akai ureuëng geukheun bak aneuëk geuh, "Hai, kapeugah siat bak teungku hana mak i rumoh geujak u blang." Iteubiet aneuëk tu luwa, "Waalaikumsalam, peue na Teungku?" "Sub mak, oh, hana mak Teungku jak u blang." Padahai mak ngon yah likot ideh. Kai peungeut itanyong, ka li itop pintoe-pintoe, itamong seumiet u dalam itanyong. Ho ka, ka leupah geujak nyang kriet tanyong. Neueu ladôm, kah bacut, lôn lakée meuáh, péng langkeh. Meunurot nada itanyong, kah bacut, lôn lakée meuáh. Ladôm na jok 2000, lakée balek lam 1000. Empat teungku nyang na 2000, na péng balek. Jok 2000 lakée balek lom. Walau basa keu nyang peureulée peugah mi. Ka keuh geucok keusimpulan lé Saidina Ali, neujok teuk boh geulima nyan keu ureuëng tuha. Neujok keu ureuëng tuha boh geulima nyan. Neuwoe Saidina Ali bacut-bacut. Bacut-bacut neuwoe, bacut-bacut neuwoe dalam keuadaan pucat Saidina Ali. Bak watée Saidina Ali ka trok u rumoh, neutok-tok pintoe, neubeudôh Siti Fatimah, neubuka teuk pintoe.